Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte öksürük şurubu yapacağız. Malzemelerimiz kök tarçın, bal, ılık su ve limon. Şimdi ilk önce 2 kaşık bal katıyoruz. Böyle alıyoruz balımıza. İki kaşık balımızı koyduktan sonra kök tarçını koyuyoruz. Şimdi biraz karıştıralım. Şöyle biraz karıştıralım kök tarçınla balı. Sonra kök tarçını koyduktan sonra doğranmış limonu kabuklarıyla koyuyoruz içine. Böyle. Biraz şöyle karıştıralım. Sonra ılık su koyuyoruz. Çok az ama. Tamam. Böyle biraz koyduktan sonra karıştırıyoruz. Bu bir öksürük şurubu. Şimdi karıştırdıktan sonra biraz daha ılık su koyuyoruz. Biraz daha karıştıralım. Şimdi kapağını kapatalım. Ve bu öksürük şurubunu bir gün oda sıcaklığında bekletiyoruz ve kullanmaya hazırız. Afiyet olsun, şifa olsun.